December 24, bat hpang 3 ya, nachying kabu gara mai ai shiga, Luka laika, daw kaba 2, kaji 8 kaw na 14. Ya dai ginwang e, sagu rem ai masha urawng udat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shana na ahkying ladaw ni hta sin nga ma ai. Shaloi dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrin wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. Dai majaw, lamu kasa gaw, "Hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang hte a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, ushat wakang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai," ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ya dai lamu kasa hte rau lu mu nna, wunawng wuwa ga daga akajawng sha dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ma ai. Labau ka sara Malawng gaw 1906 ning hta shapoi ai radio gaw yawng hta na shawng ningnan na rai na re ngu nna kam ma ai. Shawng ningnan na radio shapoi ai lam hta, Ringnel Fusante a O Holy Night ngu ai mahkawn hpe daw raw hte dum shapyaw ai lam hpe shapoi wa ai. Dai mahkawn gaw anhte a Madu Yesu mungkan ga hta shangai chyinghkai wa ai lam hpe myit dum shangun lu nga ai. Luka 20 hta mung, lamu kasa ni anhte a matu nachying kabu gara mai ai shiga la sa wa ya ai lam tsun da ai hpe mu lu ai. Dai majaw lamu kasa gaw, "Hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang hte a matu nachying kabu gara mai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni mung, Madu Yesu anhte a matu mungkan ga hta shangai chyinghkai wa ai lam, kabu gara shiga hpe galoi mung myit dum nna, shada da garan ginhka ai lam nga ai sha, shada da karum shingtau tsawra hkat let, sak hkrung hkawm sa ra nga ai." Dai ni anhte myit mang yu ra na lam ni gaw, langai, Madu Yesu a kabu gara shiga hpe na shagu na kraw lawang hta grau gara hku hkam sha ai kun? Lahkawng, Madu Yesu a kabu gara shiga gaw na a matu hpa baw lachyum rawng nga ai kun? Madu Yesu e, nang gaw nye prat a hkye la Madu rai nga ai law. Amen.